La biodiversidad está en crisis. Hemos transformado tanto el planeta que miles de especies tienen cada vez más complicado encontrar lugares adecuados en los que sobrevivir. En este escenario, es urgente ampliar y reforzar las políticas de conservación y extenderlas a todo el territorio, también a nuestros pueblos y ciudades. Lo más fácil es que empecemos por los espacios más naturales de las ciudades, que empecemos por parques y jardines. En SEO BirdLife llevamos años colaborando con administraciones y empresas para integrar la conservación de la biodiversidad en el diseño y gestión de las zonas verdes urbanas. Estas son 10 de las medidas que proponemos. Medida 1. Integrar y conservar la naturaleza absorbida por el crecimiento de la ciudad. Medida 2. Favorecer la conectividad ecológica mediante la planificación y creación de corredores verdes. Medida 3. Potenciar el uso de planta autóctona y recrear hábitats naturales. Medida 4. Diversificar la estructura de la vegetación y reforzar los diferentes estratos vegetales. Medida 5. Buscar alternativas al césped, como la siembra de praderas floridas o establecimientos de prados seminaturales. Medida 6. Reducir la frecuencia de siegas en aquellas zonas de uso público menos intensivo. Medida 7. Incorporar elementos que aporten alimento, refugio y zonas de reproducción. Medida 8. Evitar el uso de plaguicidas, favoreciendo las poblaciones de fauna auxiliar y paisajes controladores de plagas. Medida 9. Adaptar las tareas de mantenimiento a los ciclos naturales de la flora y fauna silvestre. Medida 10. Racionalizar las podas, que deben ser las mínimas necesarias para garantizar la seguridad de las personas y el buen desarrollo del árbol y conservar el arbolado maduro. Estos cambios deben, además, ayudar a reconectar a la población urbana con la naturaleza, implicando a los vecinos, a través del voluntariado ambiental, en el estudio y la conservación de la naturaleza más cercana. Y contribuirán a reforzar los servicios ambientales de la infraestructura verde y a mejorar la calidad de vida en nuestras ciudades.